Ail dymor yn y tŷ gwyn, Barack Obama I gael 4 blynedd arall wrth y lliw. And with your stories and your struggles, I return to the White House more determined and more inspired than ever about the work there is to do and the future that lies ahead. Yn y penawdau heno hefyd, wrth i'r blaid geidwadol ymchwilio I honiadau o gam-drin plant yn erbyn un o gyn swyddogion Mrs Thatcher. Mi fyddwn ni'n clywed gan wraig oedd yn arfer gweithio yng Nghartref Bryn Estyn. Dim dyfodol I ranbarthau rygbi Cymru o dan y drefn bresennol oherwydd y sefyllfa ariannol a droddiad cyfrinachol yn rhagweld cyfnod anodd. Ac am y tro cyntaf, achos o'r haint sy'n peryglu coed un wedi ddarganfod yng Nghymru. Noswaith dda I chi o Washington, mae'r Democratiaid a Barack Obama yn dathlu cadw gafel ar denantiaeth y tŷ gwyn. Os oedd canlyniad y bleidlais boblogaidd yn hynod agos, fel roedd yr arolgon barn yn proffwydo, roedd y fuddugoliaeth yn y coleg etholiadol holl bwysig yn gyfforddus. Dewch I ni edrych ar fap gwleidyddol America ar ei newydd wedd. Fe lwyddodd Mr Obama I gadw gafel ar 7 o'r 8 talaith ymylol, gan gynnwys Ohio a Virginia. Dringodd I gyfanswm dros 270 I 300 a thair. Mae Florida hefyd bellach yn ei gorlan yntau. Ond doedd dim newid grym ar Capitol Hill. Fe gadwodd y Democratiaid I mwyafrif yn y Senedd a'r Gweriniaethwyr, y pŵer, yn hir cynrychiolwyr. Wel, fe fydd yn rhaid I Mr Obama nawr gydweithio gyda'i elynion gwleidyddol os yw am fod yn effeithiol. Dewch I ni grynhoi, cyffro'r nos. Roedd I wen yn dweud y cyfan, ail dymor yn y tŷ gwyn. Yn Chicago fe grynhodd I ffyddloniaid I ddathlu, ond yn gymysg ar bon llefain roedd na ryddhad bod y Democrat wedi cadw'r arlywyddiaeth. A ddawodd Barack Obama bwrw ati o'r newydd. We have picked ourselves up. We have fought our way back. And we know in our hearts that for the United States of America, the best is yet to come. Wrth I un blaid ddathlu roedd cefnogwyr y llall yn methu credu. Yn yr oriau man yn Massachusetts fe ildiodd Mitt Romney I yrfa wleidyddol ar ben. Wrth parwelio galwodd am gydweithio rhwng y pleidiau bydd America. The nation, as you know, is at a critical point. At a time like this, we can't risk partisan bickering and political posturing. Our leaders have to reach across the aisle to do the people's work. Pan ddechreuodd y cyfri roedd hi'n amlwg bod ymgyrch Mitt Romney mewn trafferth. Un ar ôl y llall methodd a chipio'r taleithiau ymylol. Fe syrthiodd New Hampshire, Wisconsin ac Iowa I gorlan y Democratiaid. Os oedd Gogledd Carolina'n wobor gysur i'r Gweriniaethwyr, pan ddath cyhoeddiad Ohio, roedd y ras ar ben. You are looking at the President of the United States, Barack Obama. Yn ôl rhai, roedd cymorth Obama i'r diwydiant ceir yn y Midwest a'r rhan allweddol yn ei fuddugoliaeth. Dwi'n meddwl falle fod beth maen nhw'n galw'r auto industry bailout wedi cael rhyw fath o... fi'n meddwl oedd hwnna wedi helpu Obama, enwedig yn llefydd fel Michigan a hyd yn oed yn Ohio. Mae lot o bobl wedi cadw eu swyddi oherwydd hynna. Wrth I un garfan ddathlu y tu allan i'r tŷ gwyn yma yn Washington dechreuodd y dadansoddi. Unwaith yn rhagor oedd y Democratiaid wedi cynnal ymgyrch effeithiol gyfrwys. Targedwyd yr America fodern, pobl o gefndir Hisbanedd, Afro-Americanedd a menywod sengl. I ble mae'r Gweriniaethwyr yn mynd nawr. Yr etholiad dryta erioed mae'r sefyllfa wleidyddol yma'r un fath yn Capitol Hill a'r tŷ gwyn, ond galwodd ar arlywydd am gydweithio hefyd. In the weeks ahead, I also look forward to sitting down with Governor Romney to talk about where we can work together to move this country forward. Yn Times Square, fe ddath y byd i'r groesfan enwog I wylio olwynion democratiaeth. Un o'r genedl a mynd i'r afel ar economi i'r flaenoriaeth I Barack Obama nawr, ond gyda mandad neithiwr gall edrych ymlaen.
Rhyw 12 awr wedyn, mae Americanwyr yn dal i gnoi cil dros y canlyniad yn gofyn beth nesaf i'w gwlad, beth nesaf'n benodol i'r economi. Mae nghydweithiwr i, Rodri Llywelyn, wedi bod yn casglu ymateb 2 o Gymru Washington. Doedd fawr ddim wedi newid ar strydodd Washington y bore yma. Yr arlywydd Obama wedi cael y golau gwyrdd i barhau ei waith. Oedd yna gymaint o pethau yn dweud bys efo'n neud yn y 4 blynedd diwethaf, mae o ddim wedi gallu neud, a dwi'n gobeithio... Ddim wedi gallu gwneud neu ddim am wneud? Ddim wedi gallu gwneud, dwi'n meddwl. Mae lot o fod y Congress a pa mor anodd mae wedi fod i just cael budgets wedi pasio heblaw. Ddim byd am climate change neu immigration. Oedd wedi promisio bod yn neud pethau fel yna. So gobeithio rwan, achos mae o ddim rhaid i wneud etholiad arall, bydd o gallu rhedeg y gwlad fel mae o isio. So, fingers crossed. 1600 Pennsylvania Avenue. Yma yn y tŷ gwyn, yma Barack Obama yn dal i fyw. Ond dyw'r fuddugoliaeth ddo yn newid dim ar y ffaith i hanner yr rheini nath bwrw pleidles gefnogi Mitt Romney. Mae gan yr arlywydd waith mawr i'w wneud, nid yn unig i wella America, ond i uno America. Y blaenoriaethau ar y funud fydd yr economi, oherwydd mae pethau yn edrych yn ddrwg iawn efo trethu yn y wlad yma, oherwydd y mis Ionawr, os na ddiw gytundeb gael ei wneud yn Washington, fydd yna broblemau mawr efo trethu a dim digon o bres i dalu am y fyddin, i dalu am y pethau sylfaenol mae'r Llywodraeth yn ei wneud. Felly fydd rhaid i rhywbeth gael ei wneud yn ddian iawn efo hynna, a fydd hynna'n rhywbeth pwysig iawn i Obama wneud dros y misoedd sy'n dod. A chan bod Capitol Hill yn dal yn ranedig, pa mor anodd fydd hynny? Anodd iawn. Mae disgwyl rhwystrau ar y ffordd felly gydag America wedi dewis dilyn yr un trywydd. Rodri Llywelyn ar ymateb yn Washington. Wel, dewch ni groesi'r wlad i Chicago. Yno'n disgwyl amdano ni, mae'r newyddiadurwr Tom Lewis welodd y dathliadau yno neithiwr. Tom, cryn dipyn o ddathlu, ond mae'n rhaid bod y Democratiaid yn sylweddoli nawr bod yna waith caled o'i blaenau nhw. Ydyn maen nhw'n sylweddoli hynny, ond neithiwr y dathlu oedd y blaenoriaeth. Pan ddath Barack Obama i deulu'r llwyfan Signed, Sealed, Delivered, I'm Yours gan Stevie Wonder oedd yn chwarae yn y neuadd. A oedd pobl yn ryddhad, teimlad y ryddhad oedd yna wedyn ni, ond nawr maen nhw yn sylweddoli rwy'n credu bod 4 mlynedd anodd iawn o'i blaenau nhw. Rwy'n credu yn amlwg i bleidleiswyr America, ond nhw wedi cytuno gyda neges Obama, mae dim ond hanner y siwrne oedd y 4 mlynedd diwetha, a bod nhw eisiau rhoi y 4 mlynedd nesaf yn ei ddwylo fe. Ymgyrch glyfar iawn gan y Democratiaid. Sut ych chi'n credu y llwyddodd Barack Obama i gyfleu neges? Wel, nath e ennill lle oedd yn rhaid iddo fe ennill. Yn Virginia, yn Wisconsin, nhw oedd y taleithiau oedd yn rhaid iddo fe feiddi ynddyn nhw. A rwy'n credu nôl ar ddechrau'r ymgyrch. Oedd ymgyrch Obama wedi bod negyddol iawn ar Mitt Romney, cyn i Mitt Romney hyd yn oed gael enwebiad y Gweriniaethwyr. A rwy'n credu nath y negeseuon hynny plannu hedyn yn mhenne nifer o bleidleiswyr America. A oedd yn anodd iawn i ddweud y gwir iddyn nhw newid i meddwl ar ôl hynny. Yn amlwg rwy'n credu mae penderfynu yn y diwedd nath y pleidleiswyr, mae Obama yn hytrach na troi trywydd yn llwyr i Mitt Romney a'r Gweriniaethwyr oedd y ffordd gorau, gan bod pethau'n parhau mor fregus yma ar hyn o bryd. Tom Lewis yn Chicago, diolch yn fawr iawn i chi. Wel, yn cadw cwmni fi fan hyn yn Washington, mae Gareth Howell, un o bleidleiswyr Virginia, talaith oedd yn allweddol y fuddugoliaeth Barack Obama. Be newch chi o'r fuddugoliaeth yna? Beth fydd i flaenoriaethau fe nawr? Wel, mae cymaint o broblemau, cymaint o challenge yn enwedig yn y cyllideb i ddechrau, achos ymhen rai wythnosau bydd crisis mawr os mae'r diwedd yr hen Gyngres ddim yn cael deddf newydd i sicrhau bod y cyllid ddim yn dinistrio y gwellhad gwan sydd wedi bod hyd yn hyn. A lle gydweithio gyda'r Gweriniaethwyr, mae'r ras wedi bod mor feileinig? Wedi. Wel, bydd rhaid wneud. A mae'r wlad wedi dangos nawr bod nhw'n barod i weithio gyda fe. A mae digon o cyflafaf politicaidd ganddo fe.
ar hyn o bryd i ceisio cael ateb i rai o'r cwestiynau anodd iawn nhw. Sut fath o arlywyddiaeth fydd ail un Barack Obama? Fydd hi'n wahanol? Wel, dyma'i cyfle ole, of course, i caffe ddim mynd mewn am drydydd dro. Wedyn, does dim pwys o cael ei ailethol y tro hyn, a bydd yn gallu bod yn llawer fwy rydd, gallu adeiladau'r seiliau arbennig mae wedi rhoi lawr yn ystod ei cyfnod gyntaf. A wy'n credu bydd hwn yn cyfle mawr i'r wlad trio goroesi rai o'r problemau economaidd. Gareth Howell, diolch yn fawr iawn i chi. Fe ddewn ni nôl atoch chi yn ddiweddarach yn yr rhaglen. Ond am y tro, nôl atoch chi, Dewi, yng Nghaerdydd. Aled, diolch yn iawn i chi.